Hola a tothom! Quants dies sense poder jugar, eh? Sembla mentida. Anem a veure. Doncs ja es trobem aquí. A veure, vaig a fer la coseta. Que és... què vull dir? Aquí. He agafat el mòbil per si necessita algú, però... Aquestes hores estic bastant. Pues vamos allá. Ja sé, allò, encanta aquesta música. Let's go. Vinga. A veure, el canal. Mirem. Let's go. Bé, ja té aquí. Ja veia, a veure si aconseguim passar al nivell 3. Ok. Vale, estava aquí. De fet, aquest el podem matar aquí. De fet, jo havia pensat que potser... vull tornar a repassar això. Sí, jo crec que al final haurem de venir. A veure, com ho farem, això? A veure si... Anem a netar aquests. Mira, ja. Josh, listen. Ah! Ja vaig ser bé! Bon dia! I ho heu vist, eh? I una là. Mira. Oh. La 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 la. Quasi, me equivoqué. Espera, potser he trobat un truquillo, eh? I'm all ears, honey. Hey, put a cork. No, bé! ¿Ya las putas gallinas? Ya, poco a poco, ya. I'm all ears, honey. Bueno, un menos. Vale, let's go! I can talk to you all day. Gorgeous. Hey, not worth my time. I've been here all day, honey. Yeah. Put a cork. Hey, not worth I'm all ears, honey. Put a cork. Not worth my time. Put a cork in. Hey, sure, knock yourself out. Put a cork in. No bé, no sé com és que ha vingut abans. Bé, és igual, anem. Jo crec que... Bueno, podem deixar que al costat. No,
Skin. Le fait de I me could dire. talk to you all day. Regarde. What's happening? Regarde, regarde. I told you it would. Here all The day, honey. devil, the swamp witches. Sure, knock yourself out. Regarde l'autre salade. Le village. Si queda hasta aquí. Vale, uns nanos. Te'n I'm vas. all ears, honey. Come back later, okay? You're under. Vale, para venir, mira, tio. Tornem-hi. Nena. No ho diguem, I'm all ears, honey. Lo veig. See ya later, maybe? I què passi? Safe's been ripped out of the wall. La. Covered Mare meva, tio. in hoof prints. Then it's true. Satan himself No és was guai, here eh? last night. No es mou? Hola? Mou-te. No es mou? No es mou? I saw the bastard. No sé per què, però no es mou. Golden big horns. No es mou. Like those unto an ox. How are we Well, ever gonna lock up the devil? You're a beauty. No sé per què es mou. Yeah, I'm listening. Mira si puc passar aquí. All right. Que ara mateix no puc passar aquí. Si no es mou. Quina ràbia. We should call the pastor. He'll know what to do. What? No sé. S'ha buguejat o alguna cosa. És un mínim. I'm all ears, honey. Come back later, okay? I heard that. Safe's been ripped Let's out have a of the look wall. around. This, you know what we do with Covered in troublemakers. hoof prints. Then it's true. Satan himself was here last night. You're in trouble now. This, you in. Està nou tonto, això està com buguejat o alguna cosa, merda. I'm listening. Res, hem de venir per aquí, ja està. No tenia més. Anem enrere. Hem de venir per aquí. Safe's been ripped out of the I can talk to you all day. Però és que no... covered. Tornem enrere. Estem com parats aquí. Was here last night. Que veieu, estàveu com Here all bloquejats. day, Això. honey. Sure, sure. Sí, sí. No sé si puc fer això. I saw the bastard wearing a long black coat and big horns, like those unto an ox. How are we ever gonna lock up the devil? 1, 2, 3.
És que no tenia una conota. És que ha quedat aquí. I anem a fer això. Veiem aquí. Anem a fer així perquè no veig solució. A veure, no entenc què ha passat. We should call the pastor. Looks like he'll know what to do. Aiding a bank robber must have been a sight to see. Ignore my feelings and all. Vale. You're a beauty. No puc. No problem, Missy. Yeah, I'm listening. Scared the shit out of me. All right. Whoa, look at you. Sí, em veu, He de pensar com ho faig, però em veu. Pot posar una palanca allà. Vale, anem primer a sortir I'm aquí. all ears, honey. Come back later, okay? Però... Però ja està, a veure, anem a mirar. Hem d'anar cap aquí i passar per aquí, perquè aquí és impossible. L'altra cosa és que... I'm here all day, honey. Ja sé, eh? Safes ripped out of the wall. Floors I could talk to you all day. prints. Mira això. And it's true. Satan himself was here last night. Bueno, tu esperes. Sure. De fet, Whatever podem... you need. Sí, espera, queda't aquí. A veure, nena, tu ets tan guapa. Oh, not fair. Aquí. Veus? Vale. I saw the bastard wearing a long black coat and big horns, like those unto an ox. You're under Perdeu, eh? Get the back up here! Sí, ha de ser... Ja es fa bé, però jo crec que ha de ser... Quan aquest mira cap allà. I'm listening. I'm Vale. taking you in. Uah! Vale, tio. No mira. I'm all ears, honey. Va, aquí no em veu. No problem, Missy. Safes been ripped out of the wall. Lovely voice. Covered in hoof prints. And it's true. Satan himself was here. A veure com ho faig això. A veure, nena, let's go. Come back later, okay? Vinga, vinga, jo crec que aquí no em veu. Ah, no, home, no! Me caso en Tornem-hi. Aquí. I'm all ears, honey. Vale, tu. Aquí. A la meva amigueta. Let's go. I'm here Aquí. if you need me.
Jo puc. Va. I could talk to you all day. Aquí està. La meva amigueta. Come back later, okay? Vale, crec que aquí no em veu. Ai, perfecte. Vale. A veure. 1, 2, 3, go! L'ha vist per una minècia. Bé, anem a treure-ho. Safe's been A veure si hi ha... floors A veure. covered in hoof prints. 1, 2, 3, go! Bé, doncs no sé això. A veure, fem-ho diferent. Mira una cosa, és... Mira... No. Safe's been ripped out of the wall. Floors covered in hoof prints. Doncs aneu a provar. 1, 2, 3, go! No ho he entès gaire, a veure. No hauria de tornar a repetir això, a veure. Jo crec que hauria funcionat. Espera, anem a jugar un parell de proves, a veure què passa. Un parell de proves. Vale, a veure. Sí, Safe's ripped out of the wall. Floors. Vale, no pot. No pot, no serveix de res. Jo crec que he d'anar cap allà, Deu ser això? Una coseta és. Però una coseta és. I mira això. Safe. I heard that. Bé, anem a sortir allà. No serveix de res. Sortim d'aquí, anem a matar aquest i anem a fer-ho cap allà. No serveix de res. Vale? Executem. Safe. Ripped out of the wall. You're under arrest. No serveix de res. Bé, tornem-hi.
Flash, cioè non sai dare. Then it's true. Satan himself Bene, was vedi, here eh? last night. Bene. Wait a second. I have a hunch that's all connected. Him, the chickens, the road. Oh, look at you. No fotos. Ah, bene. Vale. Bene. Nel fece, adesso che... Nel fece? Then it's true. Satan himself was here Yeah, for sure. last night. Saliremo again. Quan vingui aquest aquí ens enamorem tots dos, que això és una cosa nova que no sabia. I'm taking you in. No puc anar tan ràpid, sempre us ho dic això. Whose tracks are those? That's somebody else's problem. I saw the bastard wearing a long black coat. Yes? Whoa, easy there. Now No. you're letting your imagination Ah. scare you. Maybe I got what you need. You're under arrest. T'he equivocat. T'he equivocat a tots. Hey, whose tracks are those? Vale, dona. I have a hunch that's all connected. Him, the that. Juga de petons! Vale. What? Whose tracks are those? Vale, 4. I have a hunch that's all connected. Raingue. Ja està. Maybe I got what you need. Vale, ara. No! Not fair. Vamos. I bet I can help you. Espero equivocar aquesta manera. Fair. Hey, twin. No espero equivocar d'aquesta manera. No. Got what you need. Ha de ser les gallines, eh? Vale. I'm listening. I'm listening. Ella non trovo ninguna. I'm all ears, honey. Somebody left tracks. I saw you. Ella non è aquí. Ah, tio, que dolent que soc. I got what you need. Vale. Veniamo poco a poco. You say, gorgeous. I heard you're under arrest. No podem anar per aquí, perquè no. Em mereixen aquests dos, però em sobra aquest ara. Pues anem a matar per allà. Vinga, tornem-hi. Yeah.
sé on seguim per aquí. I'm listening. Vale, bé. I could talk to you all day. A veure. I no sé aquest d'on estarà, eh? 1, 2, 3, go! Day, honey. M'estàs dient que ara amb molesta aquest? Ah, vale. I'm all ears, honey. Però això no em veu. Yeah, I'm listening. Vale. Adéu. Sure. Whatever you need. Ara esperem. I'm listening. I'm listening. I'm here all day, honey. Ja està. Whatever you say. Mira com fa aquest. Però aquest em veu. I'm taking you Ah! in. Em veig ja enrere. Yeah, I'm listening. No problem, Missy. Vale, ja està. Ja anirem allà. Anem cap allà? Atenció, eh? Hoofprints. It's true. Satan himself was here last night. Whose tracks are those? Vale, ho gravem? Those prints. I ara sí que hauria de sortir. I could talk to you all day. Vale. I'm all ears, honey. Puc mirar això? No, no. Whatever you say, gorgeous. Vale. Vale. 1, 2, 3. Vale. Què fa? No ho entens? A poc a poc. Hola, Pau, què tal? Hola. I'm here all day, honey. Feia temps que no jugava, eh? Gràcies per visitar-me. Aquí, ja fa tant temps que no jugo i ara sé jugar. El bazar. Vale? I ara hauria de funcionar. 1, 2, 3, go! Ja me caia. Ah, que m'enganxa. No l'enganxarà. Vale. Pues som-hi. Ai, ai. Vale. ¿Lo veis que vi? No. Vale, sí. No. Vale, sí. Mira, tío. I això fa? Aquest el podia matar, però... I ara, tio? Hem de fer... Esperar que sigui aquests dos. A veure... Hi ha dos, no? Quan és una nada.
Aquests sí, doncs. Un moment, xaval. Ué, hi ha 2 persones, Anem a esperar que aquest vingui cap aquí. Perdoneu, si ja no... Anem a esperar que aquest d'aquí vingui cap aquí. Ja veiem quina reacció tenen. Preparats? Anem a poc, però havia d'haver saltat abans. Espera, aneu a fer-ho abans. Aneu a fer-ho una altra vegada. Preparats? 1, 2, 3. Go! Vale. Pots bé? Oh, this is wild. That's a bag of wrong. 2 menús. A veure ara. How are we ever gonna lock up Jo the no sé si ara devil? m'ho puc carregar. No ho sé. El que sí que estaria bé és que aquest em fa... Anem a... What do Anem I a matar-la, a veure si no... És que em dóna por a... Yes. Yeah. Aquí ja em puc, però... Passegem. 1, 2, 3, go! Ja està. Vale, aquí, aquests 4. The sheriff seems to be way over his head, ignoring the theories and all. Però sí que puc baixar per allà. Ah, sí que puc baixar per allà. Però... Puc anar aquí? Ah, sí que puc anar. Vale. Pues quasi que... A veure... Perquè aquest, quin problema és... On te va? Jo que no em veu, eh? Anem a entrenar, a veure si el... Sí, la pistolera. Vale, puc saltar, vale. Was here last night. Anem a veure. Menys. A veure ara, com ho faig? Era que ho podria. Ara tenim aquest aquí. Ja m'agrada. A veure... De fet, que ho puc matar quan està aquí. Vale. We're gonna lock up the devil. I què puc fer la noia? Si podés passar la noia allà. Xup. Mira que sí, no? Mira. Quasi. Voy a fallar més. Mira. No puc fallar. Mira.
Així l'enfado. Oh! No puc tirar-hi això, no? No, tira, no. És xulo? Maybe. The sheriff. Put a cork in it. Vale, això sí que val. Però això m'ho basto, Se gira. Vale. O sigui, aquest se gira. No! Aquest se gira. Aquest se gira. Anem a mirar a veure si podem fer-ho. Maybe. The sheriff seems to be way over his Jo head. crec que no, Ignoring our theories. No puc passar per allà, no? Fem una vegada més. 1, 2, 3, go! Cover your tracks, asshole. No? No me vale la coseta. I'll take you. No vaig pas bé així. Si aquest s'ha carregat aquest, aquest s'ha carregat aquest sent aquest. Jo crec que m'he de carregar aquest primer, per tant necessito en Cooper. Cooper, go! Is there something? A veure... Va, aquí. Mira. Then it's true. Satan himself was here last Bueno, sí, sí. No, ¿verdad? No, espera. Espérate. Vull saber si quan aquest se'n vagi cap allà i puc disparar aquí. Fira que et tira cap allà també. I'll take you. Vale, sí que puc fer-ho. Sí que puc fer-ho. Però he d'esperar que tu es vingui aquest. I em dóna molt de marge, Jo crec que me'ls puc carregar. I saw the bastard wearing a long black coat and big horns, like those Vull unto fer an diferent ox. això. How are we ever gonna lock up the devil? Si tira cap aquí. No. No puc tirar. Tots feu diferent. I aquest va cap allà. I saw the bastard wearing a long black coat and big horns, Què és el que digue, like those unto an ox. How are we ever gonna lock up the devil? Espera. Hey, I heard that. Perfecte. Dic un altre. What now?
these tracks. Un altre. ¿Qué quieres? A ver, yo mira que luego tiene por ahí. Ya está. ¿Está? Vale, ya está. Vale, a ver ahora. Vale. Un, dos, tres. ¡Wow! Guardem i la portem cada any. Jo poc que veig. Aquest no veu aquest i aquest tampoc, per tant. Vale. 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 Bo, tio, és. Vale, doncs, si aquest diu així... Ara... ¿Ahora? Perfecto. You're a beauty. Ahora. Lovely voice. Vale, preparats? Vinga. 1, 2, 3. Go. Sure. Molt bé. I ara... Agafem en Cooper i... Si cas agafem en Cooper en el senyor Greg. Vale. I ara què li passa? Vale, a veure. Hem d'anar cap allà, ara. Per tant, jo entenc que hem de passar per aquí baix. Efectivament. Vale, doncs hem de passar per aquí baix. Per fer això, ara, ja. I've been talking about this for Vale. months, you know. You and your crazy theories. A veure, ets tu la poteta?
Vale. Bello que está. Roses, What's he saying? Something about roses? Yeah, maybe he's dreaming. Vale, poco a poco, ¿eh? You and your crazy theory. Vale, vale. Roses, What's he saying? Something about roses? yeah, maybe he's dreaming. Never seen those prints. Ouais, pillé. Getting you in. Mira, mira. You and your crazy theory. Roses, What's he saying? Something about roses? yeah, maybe he's dreaming. Vale, sí, quan veu aquest, veu que va ir. Vale, no sé. Vale. Vale. Roses, What's he saying? Something about roses? yeah, maybe he's dreaming. Vale, vale. Què el veu? No ho veu? Aneu a mirar bé, és que potser estem fent això. Not worth my time. Those prints before. M'ha vist, eh? Doncs fem-ho diferent. Sure. Bene. Let's go. Who would have? No! Ui. I no em perdona ni una, eh? No espera un buen aquí, porque si no... Not worth my time. You're under arrest. Per poc. Sure, knock yourself out. Asshole. You're under arrest. Let's go. Vale, vale. Potete escaparte. One more day and I'm out of here, man. This town is doomed. I told you. Diego, It's just a bank robbery. Happens all the time. no estudiar.
Joshua, please. I told you, stop. I efecte crec que si tiressin aquest cap aquí, You believe me, don't hi ha you? un lloc on te'n puguem anar. Aquí. Yeah. I've been talking about this for months, you know? You and your crazy theories. Vale. Maybe I got what you need. Joshua, listen. Don't you even start. Leave me alone. I'm all ears, honey. Què? You're under... Hi ha un aquí? One more day and I'm Hi ha out un of aquí, here, on te'l man. veus? Està aquí. It's just a bank robbery. But it's Happens taking- all the time. Mira, mira. Jo no sé si aquesta pots... Entra aquella, Mira. You believe me, don't you? The signs, you can't ignore them any Ja, no longer. pots. Yeah. Strange things have been happening here lately. Què pega per aquí? Però pots lligar, aquest? Sí. I si pots lligar és més fàcil. Vale. Yeah. És a dir, Strange això està things have been complicada. happening here lately. Mira, mira. Com ho podem fer, això? Que vull veure... Aquest està aquí. I've been talking about Hey, this for forget that months, is- you know? You and your crazy theories. Vale, Maybe I got what you need. ja aquest. I'm all ears, honey. Esperem. Animals going mad. The devil's Si aquest tira behind cap all allà... this. I could talk to you all day. Veurem. You did say that a lot. Yeah. Damn. Vale, després... You got a lovely voice. Tira acá. Per acá. Per acá, si aconseguim passar aquí... I'm listening. No, ja. I'm listening. It's happening. I told you it would. The damn problem is swamp witches. Everything. Sure. Sí, vale. Mira, m'ho de ràpid, eh? It's happening. I told you it would. The Here damn all day, honey. swamp witches. Everything. Noise. Quasi. Ja ho tinc. It's happening. I told you it would. Whatever you say, The gorgeous. swamp witches. Everything. Sure. Who left those tracks? Dos sacs que el tira cap allà, eh? I'm listening. Wait a second. It's happening. I told you it would. You devil got a lovely voice. Everything.
Sure, sure. What's that taking you in? It was text too. Listening. No, which way to be? Better, no book fiction. It's happening. I told you it would. Whatever you say, gorgeous. Swamp witches, everything. Sure, sure. Who's leaving tracks here? Yes, dude. Listening. It's happening. I told you it would. The damn problem is I'm taking you in. No, okay. Listening. It's happening. I told you it would. Whatever you say, gorgeous. Swamp witches, everything. Sure, sure. It's here. Hey. Ahora algo diferente. I'm listening. It's happening. I told you it would. Sure. The swamp Whatever you witches, need. everything. Sure, sure. The heck? No. No, it's here. I'm listening. It's happening. I told you it would. You Devil, got the a swamp lovely witches, voice. everything. Sure, sure. I'm listening. It's happening. I told you it would. Whatever you say, gorgeous. I'm taking you in. Eso no te voltees. I'm Te listening. dirá alguien. It's happening. I told you it would. What the fuck? Sure. Swamp witches, Whatever you need. everything. Hey now. Troublemaker! No es de futuro, no lo pensaré. It's happening. I told you it would. All day, honey. Swamp witches, everything. Sure, sure. Sí, nunca explicación esto, digo. You got a lovely voice. Joshua, it's important. No! None of your nonsense is. Go away. Whatever you say, gorgeous. Vale. Pues sí. We have to get out of here. The devil's walking among us. I'm all ears, honey. Well, not fair. I don't know. I'm not used to change, you know? Yeah. I bet I can help you. Hey. I'm taking you in. Vale, no mira a ver, dice. Ahí está. Yo casi capto hasta aquí. It's happening. I told you it would. I can talk to you all day. Swamp witches, everything. Whatever you say, gorgeous. Oh, not fair. It's important. No! Nonsense is. Go away. Is that... We have to get out of here. The devil's walking. No está. How can I help you? Hostia, ¿dónde son más todos? Sure. Whatever you need. No problem, Missy. Yeah. I'm listening.
Go. Está, tío. Ya perdí un ralenti. You're a beauty. I'm all ears, honey. I'm here all day, honey. Vale. I'm listening. I'm listening. Ja està, tio, ja ho he trobat. No sé si aquest pistolet puc fer aquí baix, però ho mirarem. Ja per m'elogeo, no? Ah, ho mirarem. Ja podem tirar cap aquí. No mirem. Drink. Vinga, a veure. Drinks. Now he's thirsty. Must be a salty dream. Think his dreams are trying to tell us something? Vale. Ja aquest com va anar, no? No? Sí, aquest com anar. Tinc dos aquí. Està separat. Dos casacas largas, tío. Sí, sí. Here all day, honey. Whatever you say, gorgeous. I'm listening. I'm listening. ¿Eh? Yeah, I'm a listener. Voy a mirar que chévere. Voy a mirarlo. Bene, andiamo a mirare. Hey now. Enter the sheriff. Wonder what he has to say. Oh, look. Hey, come back later, okay? Damn. Bueno, poco a poco.
No, no. Devo tirare Clash, nel sitio che tu sta... Andiamo poco a poco, andiamo attaccato. So he's the sheriff. Wonder what he has to say. Che fermo, So he's the sheriff. Wonder what he has to say. I'm taking you in. Enter the sheriff. Wonder what he has to say. Was a wild night. But I can help you. Andiamo rapidi qui, Enter the sheriff. Wonder what he has to say. Andiamo rapidi. Andiamo rapidi. Oh, rapidi. Cuidarlos. Enter the sheriff. Wonder what he has to say. Was a wild night. Adiós. ¿Te puedes But mirar? I can Sí. help you. Ya para el objeto. Bien, mucho. ¿Ya? Ya está. Siguiente. Who the fuck are you? So he's the sheriff. Wonder what he has to say. Was a wild night. Damn. Troublemaker! So he's the sheriff. Wonder what he has to say. Hey now. Ya está. Usa ese. Llegué por pasar, estaba pasando. Troublemaker! Vai, è uguale, prima. Llegué por pasar. ¿Vale? Siga paso. Yo creo que así va a salir. Voy a probarlo.
get this straight. Taking you in. Sí, esta es la solución. What the hell? Straight. You saying Satan himself robbed our bank. Say it's swamp women. My dear sweet Rosie's vanished. Bank. Let me get this straight. Satan himself robbed our bank. The other half say it's swamp. What the hell? Cracks loose. Who's never seen those prints before? Und Let's have a look around. Sheriff wants to work with you. In the name of the law, show yourself. This is an official investigation. In the name of the law, show yourself. non inteso, signor. Straight. For you saying Satan himself robbed our bank. There's something. Never seen those prints before. Vale. Tracks, asshole. I ain't fooled so easily. Me refiero Don't che be sta. new troublemakers? Čekaj, get. Rosie, or so God help you. This is an official investigation. Que va, tío, que sí. Tracks, asshole. Mira, sí. Here, fellas. ¿Verdad? Do you find my Rosie? Or so God help me, I'm gonna string you all up like so many frogs on a fishing pole. Mira. Eso es calma. Sheriff wants to work with Eso es you. calma. No, gracias al joc és una mica més, Hem d'esperar a veure si et calma. You know what we do with troublemakers? A ver. This is an official investigation. Vale, voy a pasar per aquí. Esta, no? Esta, a veure. Anem a poc a poc. Hey, who's there? No sé poc a poc. Mira. Yo. Now let me get this. Yo cabac. Sí, me voy a... Siempre hago. Vale. Poco a poco. Now let me get this straight. Half.
Aquest no puc passar. Now let me get this straight. Vale, podem fer un dos tons. Now let me get this straight. Half of you saying Satan himself robbed us. Who left those? Never seen. I ain't fooled so easily. You, in the name of the law, show yourself. The hell? Think you can hide? No. Puc fer-ho. Vale, a veure, us veies? No. No l'he vist. Vale, quan torni a passar, li tiro. Una mica de cola per animar, cosa. I ara... Vinga. Quan passen aquests dos... I un altre ha passat. Who left those? És un dena, per poc. Va, bé. No, home, no. Terra. Merda, terra. Va, sisplau. Terra. Go. Podria fer millor això, tio. 1, 2, 3. Is that? Va, sisplau. Terra. I quedem-nos aquí. Però no t'ha prou. D'aquí. Terra. I esperem. Altre brau. Terra. I les esquerres... No, go. Now let me get this straight. Terra. Terra. Go. Terra. Go. Va, tio, sincronització, això. No de prou. Aquí. Terra. Terra. Is that? Hey now. What? Terra. Res, si m'agafa dos, m'arrotllo. He de provar aquests. No. Now let me get this straight. Massa tard.
Adesso dai perché non riesce da qui. Aquí. Terra. Go. Vale. Now Go. let me get this straight. Ah! Non riesce. Bueno, veré si cola. So, you know what we do? Sheriff wants a word with you. This is an official investigation. No sé. No me buena. Voy a intentar, ¿no? Sheriff wants a word with you. In the name of the law, show yourself. You know what we do with trouble. No, no puedo hacerlo. Mira, voy a mirarlo. Ahora, a ver. In the name of the law, you know what we do with troublemakers. No, ahora. No lo puedo hacer. Diciamo qui. In the name of the law, show yourself. Someone hiding in there. Ahí está. Vedi si controlla bene. In the name of the law, show yourself. Vedi si... You know what we do with troublemakers? Stay the fuck away. Ya está, bene. Mira, hay un problema acá, ¿no? In the name of the... You know what we do with troublemakers? Espera. Sheriff wants a word with you. I'm gonna get you next time. Ya está, ¿sí? Ya está, tío. Pero es por aquí. Hay que ir con esto. Vinga, va, si estem tots dos aquí. Què va començar, eh? Veu cap aquí, ja ho farem. Clar, tinc que apuntar aquest. Mira, si em veu? Veu aquí. Aquí no em veu.
You took your sweet time. Ya vale. Bien paro. ¿Quieres? See that? What are you waiting for? Tiene que grabar. No hay grabar. Ya está, es igual, ya está. Tres pasos, ¿eh? En teoria aquí no em veu. Dos. Veiem. Mare meva. No, deixa la boca. Vaig. No. Avui ja està aquí. Vale. Opa, let's go. Ja saps, has d'anar d'aquí cap aquí, vale? Let's go. Aquí esperem. Què podem fer, si vols? Aquí. Ja està. Copper Samari. Vinga. Vale, la puteta. Let's go. Ya está. Let's go. Ya está. Bien. All aboard. All aboard. Let's go. Ja està, tio. M'ha costat, Completa la dificultat. Molt bé. Molt bé. No cal ni mirar, no? Anem. Uau, tio. M'ha gustat, Costat. Aquest estava oferit. Vinga, let's go. Ja està, hem aconseguit. Havia tocat, Caído el 2. Vinga. Rio Mississippi. Let's go. Havia de carregar la... Vinga. Mira que complicat, Ja. Uau, tio, vull dir 1 i mig, No, you're in the new game. Hey there! Look what I found in the weeds. Fucking hands off me! Here's a guy. Okay. You gonna regret this. Yeah, whatever. Now, you be careful, Daryl. She might be one of them swamp witches. La idea que està molt bé per pensar que és un joc Now get back to your post. que el hard mode té dificultat, Vull dir, no es fas fàcil. Swamp witches. Right. No, ja? How about it? You gonna put a spell on me? Vinga, let's go.
Tiene alguien. I didn't think so. Vinga. Avui tinc ganes de jugar, ja ho veieu, Després, si de casos, farem un... Mostra jo que... I no us ho dic, però... ja tinc el... un altre joc que penso jugar molt, que ja ni me'n recordo el nom. Hurt to get a lay of the land. Bé, que no us ho digui segur que sí. There looks like a good vantage point. First, I gotta get out of this cage. Pues el joc, senyors, que estic parlant és el Death Stranding. Let's see who's gonna help me with that. Oh, don't. Mira, té clau, t'agrada el que l'agafem. I el Death Stranding serà el pròxim joc que streamaré per aquí. Bé, anem a veure què faig aquí. Mira, hi ha una caixa, ja ho veieu. Una caixa per tirar per l'altre d'aquests dos. Tinc unes claus aquí. I on te dic els meus herois? Ah, mira! Sierra Savera, és una nova. Keep at it. I want to show our Què vol que faci, ara? Escapa de Java. A veure què fa. I arriba anem a corta distància. Ah, el control, està bé. Look at you. All riled up in that little cage. Pues no sé. A veure. Are you done yet? What's the matter, Ja Dad? veure, si controlo una persona. I don't like that look she's giving me, that's for sure. Gotcha. Vale. I ara? What can you do for me? Vale. Go ahead, witch. You put a curse on me if you dare. Espera. Are you crazy? Vale, poco a poco. Vale, no teniu el temps que puc fer. Come on, get the boat ready, Liz. I'm trying. Gotta fix that hole first. A veure, Well, hurry the fuck up. I want to get him to the nest. a veure. Knock yourself out. What the hell? Oh, don't worry. We'll take care of you real soon. Vale, ara. Això, no? Thank you very much. Wonder what else can you Sí, do? faci això. Show our catch to this. Is it? Don't you dare. I won't go easy. Oh, do me a favor and give up now. Aren't we a little old for that? Are you hiding from me? Cosa. You can't play tricks on me. Come on, I'm not in the mood. Have a little self-respect and fight a lady. Closest friend it seems. All right. Vale. Vale. No sé si agradat, a veure. Show our catch to this. What now? Pues sí. Entonces, era així, està fàcil. A dead body. Somebody betrayed us. Come out. Ja sé jo. All right. Adéu. Now let's
Let's head for that ledge. Ah, no sé per què ho fa, però va, creu. I ara per on vaig? Què diu? Alguna cosa més farà. One down here, I sí, one up tot there. I'll just take them both. Uau! Si un mato un altre moro. Com mola, no? Allà, connecto. Tan falsa com això? Com mola! Mira. Veurem. Què diu? Una gata! Com mola! Stella, there you are. You got some nerve leaving. Una gata, com mola, tio. Gata. Stella, there you are. You got some nerve leaving me hanging like that. Nuh-uh. You gonna make it up to me right now. What the fuck are you? Entenc, a veure, a poc a poc. Aneu a mirar i així bé, perquè... Ah, vale. És a dir, he de fer això. Stella, there you are. You got some nerve leaving me hanging like that. Nuh-uh. You gonna make it up to me right now. Vale. A veure què diu. Jo puc fer aquest, no? I diu aquest, no? Made it. Now, let's get the lay of the Però land. guapo, no? So, Mira que- let's see what's guapo. happening over there. Looks like they got themselves a little steamboat. Prou guapo, tio. Prou guapíssim. Mira, no se That coward is holding his own for now. I'm gonna run out of luck eventually. Now, was he alone, or did he have a És crew? veritat, no en tinc els altres tres? I'm looking for someone at that house. I bet someone's hiding out there. Vale, doncs anem a buscar a casa, no clar. Now, that big guy looks freshly caught. Wasn't easy, I Vale, bet. anem allà on jugo. He has eyes on him from all angles. Vinga. They got a pretty lady, too. Odd collection of characters from that boat. Company's gonna sell off their asses if we don't do something. Well, it doesn't really matter who we help first. But starting with that cowboy wouldn't hurt. Once we save everyone, we'll make our Doncs exit. gràcies. És Now, guapa you aquesta. best pull your weight if you want to have student night. Vinga, let's go. That sounds more like it. Vale, ja. Let's go! Virgo! Bé, suposo que puc saltar aquí, no? És això? Ah, no, hi vaig a variar. Vale, no sé si em variar. Jo puc anar. Boat now. M'he afanyat més, eh? Nope, nothing. Mira, ves? Hey, who do we have here? Jo crec que aniré al lavabo i farem un altre joc, Vinga, ja seguíem potser un dia, ja hem fet prou. Parem el joc i anem a fer un altre joc.